أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي للفوز بجنته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، القائل في دعائه صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك الفوز عند اللقاء، وأسألك الفوز عند القضاء. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين بشرهم ربهم بالفوز العظيم، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المشاهدون الكرام، وأيتها الأخوات المشاهدات الكريمات، أحييكم في بداية هذه الكلمة بتحية الإسلام الخالدة، فأقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Antu ba i paganay na inisampay ku salkanu su salam kanu langun-langun u manga suled ku a pakailay atawa ka bagilay kanu nia ba a muhadara. Magidsan i babay mama, barasan kanu nu Allahu Ta'ala. Labi-labi a papedtumpang ku kanu salam ku na su association nu manga babay a nia a tinemalab atawa ka nangeni sa manggaya ku sa wasiatan, ya nilan na nia inidutuma a mbitiaran ku a patadem kanu langun-langun nu sekitanu a manga taw a manga Muslim. Na su mbidayan u kapanuntut sa untung sia sa dunia endu untung lu sa akhirat. Kagina ka maitu na ludepan ku su nia ba a maudu' sa endaw taman i itawfiq u Allahu Ta'ala sa laki kanu nia ba a magabi a barakat. Pupugin ku su Allahu Ta'ala kanu kapugian. A tagian sekanin a Allahu Ta'ala na inenggan nin sa tawfiq endu untung su entain i magkahanda nin a enggan nin sa ya nin ipedtimbel a untung a ibagenggay nin kanu entain i magkahanda nu Allahu Ta'ala na su surga nin a gilang gumilang. Endu pedsaksian ku i dala patut a simban ya di tabia na su Allahu Ta'ala a isa-isa nin bu a dala tumpuk nin kanu kadatu nin. A sekanin a Allahu Ta'ala na ya nin pidtalu sia kanu paraman nin, sia kanu Qur'an nin, a mana su kadtalu nin sa, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Entain tig nin i manusia a pianginibansa nin, babay pan ka mama, matua ka manguda, a maritiaya kanu Allah, endu maritiaya kanu sinugu nin a Allah, a mana su Muhammad ibn Abdillah, na sabenar-benar nin na entu ba tig nin a taw a naritiaya kanu Allah, endu naritiaya kanu Rasulullah, na nakauntung sa matibangkal a benar a untung. Di kasela-sela untung. Kagina entu ba i surga antu a upama na da pedtiapan lun sa kapia nin sia sa dunia, Ka dala mata a nakailay lun, na dala den tanilan a nakakineg lun, di den bagentik kanu pusung nu taw i maitu besen i kapasang nin a kapia su surga nu Allahu Ta'ala. Endu ipedtundug ku pedsaksi i saben-sabenal su pangahulu tanu a papedtayan tanu a Nabi nu Allahu Ta'ala, mana su Muhammad a ulipen nu Allahu Ta'ala endu sinugu nin, a sekanin ba namba a Nabi endu Rasul. Na ya nin pidtalu sia kanu dua nin, na tig nin, hu tig nin Allah, sabenal-benal aku na bangenin ku sa leka i enggay aku sa untung sia kanu kutika a kambalatemua, kapagilaya tanu lu sa gay nu hari kiamat. Endu bangenin ku sa leka, ya Allah, su untung a matibangkel lu kanu kutika antu a ya nin maana na kakukumen ka kanu langun-langun nu ulipen ka lu sa gay nu hari kiamat. Su salawat endu sajahatra nanget kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga pamilya nin endu su manga sahabat nin. A tagin su entu a manga sahaba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ginalaw silan nu Kadnan nilan sa ya inigalaw nu Allahu Ta'ala na su untung a masla. Taman den kanu manga minunut kanilan sa mapia kinaunut lu sa kanu, taman den lu kanu katindeg u gay nu hari kiamat. Manga lusud ku sa tian a manga Muslim, tanan pakailay kanu nia ba a video. Ikagilek ku su Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu a kagilek sa apia endaw kanu den matabu. Uway, magidsan i sia kanu sa dalem awan. Na ikagilek ku su Allah, ya nin maana na enggalbek ku su suguan nu Allahu Ta'ala, itagak ku su inisapal nu Allah. Endu ikagilek ku su siksa nu Allahu Ta'ala pabila ka di nun gulan su suguan nin, na ikagilek ku ka sakabiliun ka porsintu na siguradu den a masiksa ka den ba namba. Anan tu na sia sa dunia pan na matingguman ka su siksa nu Allah. Aden antu na lu sa kanu gay nu hari kiamat. Paritiayan nu sa tidtu su suguan nu Allahu Ta'ala endu da kanu den semungkang. Uway. Ka san tanu ba tanan kabantugan lu sa kanu gay nu hari kiamat kanu kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia kanu isa a ayat nin. Wa man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqhi fa ulaika humul faizun. Entain i manusia, babay pan ka mama, maritiaya kanu Allah, endu maritiaya kanu sinugu nu Allah, ya maitu na enggalbeken nin su suguan, itagak nin su inisapal. Wa yakhshallah, endu ikagilek nin su Allahu Ta'ala, ya maitu na su siksa nu Allahu Ta'ala. Endu ikagilek nin su Allahu Ta'ala sa ya nin paras na enggalbeken nin su suguan nu Allah, itagak nin su inisapal. Na entu ba a manga taw i manga taw a nakabantugan, entu ba i manga taw a nakauntung sa da idsan nin a untung endu bantugan su manga taw apabila ka makaludep kanu surga nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kauma nu gay nu hari kiamat. Manga lusud ku sa tian a manga mu'min, tanan pakailay kanu nia ba a video. Bitialan ku sa lekanu sa endaw taman i tawfik u Allahu Ta'ala sa ipantag kanu bidayan u kapanuntut kanu untung sa kanu nia ba a dunia endu lu sa kanu gay nu hari kiamat. Untung a nia sia sa dunia, manga pagali ku, lusud ku sa tian kanu agama Islam, na kena langit endu lupa bu i bidayan nin kanu untung sa akhirat, kagina nia dunia nia na apia nia den ba langun-langun nia na di pakatimbang lu sa Allahu Ta'ala sa apia paidu-paidu na da den katimbangan nin. Sabap kanu manga kamapianan antu a inadil u Allahu Ta'ala a da idsanan nin kanu manga mapia sia sa dunia. Ya nin bu pagidsan sa dunia na su manga ngalan. Ya nadtalu na manga klasi na untung sia sa dunia. Na nia ba i kapayagan nin na kadakel a kulta, kadakel a kaluma, kadakel a wata, kadakel a tamuk, kadakel a walay, kadakel a manga asinda, endu manga bagedan. Ugaid a nia ba tanan a untung endu kapantiali nu taw sia sa dunia, na manga gambu gaid i kapegkagedam nu taw lun. Kagina nia ba tanan a manga untung na mahdudatun bihududiyati hadhihil hayah. Ya nin maana na limitadu bu i nia sa taman a sia ka bu sa dunia nia. Ian i umul a taw sia sa dunia nia, ya kadtalu nu Rasulullah su manga umat ku a pagetanan 60 taman sa 70 lagun. Wa qalilun ma yujawizu zalika, na paidu a benal kanu manga umat ku i edsubla i umul nin sa 70 antu ba. Kena gaid madakel i umat u Rasulullah a makasubla sa 70. Na pagkatua ka ren i ginawa nengka na 100 lagun. Ugaid a anan tuan bungaw-bungaw ka ren. Na ulian antu ba na langun-langun nu tamuk nengka, langun nu manga kayamanan nengka, su manga lupa nengka, manga pispa nengka, manga damaniug nengka, su manga serbis nengka, su manga kaluma nengka, wata nengka, langun antu ba na tagaken ka bun. Kagina tu bu ba taman i inigutuk sa leka a kananam nengka kanu ngin-ngin san, upama nin na katapengan nengka kanu entu ba a manga untung sia sa dunia. Kena mana lu sa kanu manga untung lu sa gay nu hari kiamat. Di nengka ren pakampitas, ya nin maana na steady den intu sa da den kapaguyag-uyag, da den upama na kapatay nengka ka steady ka den uyag-uyag. Amaika nia sa dunia nia na, ya nin bu kapia nia untung na amaika ka mausal nengka. Kagina apia ngin den a tamuk a makua nengka untung sia sa dunia sa mana lagid a nangalabit tanu antu, na la yanfa'u fil akhirah. Na di ba intu makangguna lu sa akhirat illa bil iman. Ya di tabia na amaika ka ya nengka lun antu kinanggalebek na paritiaya nengka sa Allahu Ta'ala. Amaika usalen nengka su tamuk nengka antu sa, ya nin maana na, ya nengka lun kapenggalebek sa entu na paritiaya nengka kanu Allahu Ta'ala, katabang nengka kanu miskinan, kanggay nengka sa zakat, kambalay nengka sa masjid atawa ka madrasa, katabang nengka kanu manga miskinan. Na paratiayan nengka lu sa Allahu Ta'ala, na saben-sabenal nin na makangguna sa leka su entu ba a tamuk a nakua nengka untung sia sa dunia. Ugaid a amaika di ka pegkita na iman, na lia-lia ka ren. Ka saben-sabenal a di makangguna sa leka su langun nu entu ba a untung a tamuk a napantiali nengka kanu nia ba dunia. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Na nia ba manga tamuk, manga wata, na di nia pakapasiken sia sa lekami, tig u Allahu Ta'ala. Ya di tabia bu na illa man amana wa amila saliha fa ulaika lahum jazaud di'f bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Ya tig u Allahu Ta'ala, ya di tabia na entain i inusal nin su manga tamuk nin antu atawa ka su wata nin antu na upama na tinarbia nin sa paritiaya nin kanu Allah. Tu ba i kinanggula nin tanan antu na paritiaya kanu Allahu Ta'ala, endu pinggalebek nin intu sa galebek a mapia, entu ba i manga taw a kanilan den, tig u Allahu Ta'ala, su tumbas balas a takep-temakep. Sabap kanu entu a kinanggalebek nilan a para kanu Allah, silan ba entu ba kanu kauman nu gay nu hari kiamat, na lu silan makadtatakena kanu manga bilik sa surga, sa lepas silan kanu nganin-nganin san a lidu na ginawa endu siksa. Silan man antu i tanan pebpia-pia sa nanam lu kanu ludep u surga nu Allahu Ta'ala, insya Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na entu ba i ped a mbidayan nu untung a nia sia sa dunia na pedsagad bu sa lekita. Na ingat ka ka sabapan a ipemamasilan ka i kinagkawasa nengka. Ingat ka ka sabapan a kapedtuntut nengka sa untung sia sa dunia na di ka makadsambayang. Atawa ka makapantiali ka na di ka bun edzakat. Nabaluy ka ren a ukag nengka su lukes nengka, pagali nengka, suled nengka, ka migkalat i pangay nengka, migkapuru i multad nengka, ingat ka ka sigurado ba na makatibpu ka ren sa naraka jahannam sa miug ka pan sa di ka miug. Na miturun ba i siksa nu Allahu Ta'ala. Nia ba i kilakilan u sekitanu ba nia ba baginantaw sia sa dunia, na da den mana benal kauget nin na sekitanu ba nia na matay tanu. Pedsalkitanu na da den ama ina nin ka minatay ren. Apia saki sa maya da den ama ku, da den ina ku. Madakel kanu manga suled ku i minatay. Da kauget nin nia na makatundug aku. Na ya tanu bangalapen na sekitanu na matay tanu tanan sa wa antum muslimun, sekanu a tidtu-tidtu benal a nilemudep kanu agama Islam. Manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam. Ya tanu itagu sa ginawa na kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu sa tig nin, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah, thumma idha massakumud durru fa ilaihi taj'arun." Da den upama a maaden sa leka a kapia na lawas ka da na sakit. Endu dala den maaden sa leka a kakawasan, kinambuad-buad a tamuk, kinagkadakel a tamuk. Uway, tu ba kinagkadakel a upama na wata, kinagkadakel a walay, kinagkadakel a bagadan, kinagkadakel a kaluma, langun-langun na naaden sa leka. Na ya katagu na langun na namba na ganat kanu Allahu Ta'ala. Uway, di ka temagu sa ginawa i sabap sa seka na sabap sa bright ka atawa ka mapia i akal nengka. Di. Migkadakel-dakel i taw a nakapasad sa kursu sa ukit a kapamantiali, ugaid na pedteka-teka bu sa kapamantiali, kabaguyag. Atawa ka aden antu na duktur pan, aden antu a ngin den san, na inunta na gapasangan sa kabaguyag. Kena sabap i nan kagina na kader u Allahu Ta'ala, na namba upama na kader anan sa leka na malu ka gwinta sa namba na pegwintan ka nu Allahu Ta'ala. Ingat ka ka upama na di nengka makapambetad sia kanu tandangan nin ka sigurado a makasabap sa ikanaraka nengka, wal iyadhu billah. Ulian nu entu na pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Thumma idha massakumud durru fa ilaihi taj'arun." Ulian nu entu tig u Allahu Ta'ala na apabila ka masugat kanu ngenem a sakit, aden antu a sakit a upama na ikanategen sa manga sakit a TB, atawa ka kasakit a tian, atawa ka nangalepu ka, natebped i lima nengka, natebped i ay nengka, atawa ka shiddatan min aish, atawa ka ya nakasugat sa leka na mapasang den a kinamiskin. Uway, ka aden antu a da den i pedtangan nengka sa kanu sagay, ya tabia makaisa bu. Aw na sekanu ba nan tig u Allahu Ta'ala masugat a maitu ba a manga batalu, na lu kanu bun mangeni kanu Allahu Ta'ala sa maawa su entu a batalu sa lekanu. Uway. Sabap san manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam na ya importante sa kapedtuntut tanu sa kanu untung sia sa dunia na di mabaluy sa sabapan a ikatagak nengka kanu manga waktu. Sabapan a aden antu na di ka makadsambayang. Sabapan upama na ikagkapuru na multad nengka ka malugi ka ba. Na entu ba i tagu tanu sa ginawa na da kauget nin na matay ka. Ya man bidunyahu ishtaghala wa gharrahu tulul amal wa qad qada fi ghaflatin wal qabru sunduqul amali. Aden pananalu nu manga matindep i akal kanu manga Arab i sekanian a ya nin bu upama na pedtulanan na kabamantiali magabi mapita na ipegkayud nin su ukit a kapamantiali. Ka gaakanu kalendu na inam. Uway. Nia den ba i di pedtaman na inam a nia. Na saben-sabenal namba a taw na kapenggalebek nin sa namba, kabamantiaya nan sa da den tadtabin magabi mapita. Anan tu a bagopisina, pag-overtime pan. Na namba na saben-sabenal a sia sekanin sa mana pakabetad sa kapegkatembang. Uway, di nin upama gakuinta i sekanin na pakasiken su umur nin. Sagay-sagay na gakulangan su umur. Kena gaumanan. Na ya upama manggula sa mana na pakatingguma sa leka su kapatay sa matekaw. Na ya katagu sa ginawa na su kubur nengka na namba i kansia nu amal nengka. A timbang a sia ka sa dunia, na seka ba namba na pagumbalen nengka su walay nengka lu sa kubur. Amengka ya nengka kalinian i maligay i mambuat mambalay nengka. Na da ka lemipat, da ka temagak sa waktu, di ka penggulay, di ka pedsakat, bepia nika su parangay nengka sia kanu idsa ka manusia nengka. Insya Allahu ta, na ya nengka bu man di ka pegkaludep sa surga, na di ka pan pempatay. Uway ka nakaaden ka den sa upama na leka a walay lu sa ludep a kubur nengka taman den lu kanu gay nu hari kiamat. Di ka tantu jekeli su manga tamuk a nia sa dunia, ka nan a pinasabutan nu Allahu Ta'ala sia kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinadtalu nin, "Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Innama yuridullahu liyu'adzibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun." Uway, di ka Muhammad penggula i upama na kalinian nengka gaid i manga tamuk u silan anan a manga sawang a manga taw, manga taw anan a manga kapir. Ataw ka ya makainggit sa leka a kalinian nengka gaid na su manga wata nian a mapia gaid upama i kabamaguyag-uyag ilan. Uway. Mapia gaid upama ka nan na ya kahanda nu Allahu Ta'ala sa kinabubus nin sa rizki kanilan, kinagkapia nu kanilan antu a manga wata a gabaluy a ipemamasela nilan su manga wata nilan antu ka upama na aden manga rangku nin, nandu aden manga serbis nin, aden manga katinggian nin. Na endu silan siksan nu Allahu Ta'ala kanu nia ba a dunia, na taman man sa ya manggula na makaliu su manga ngiawa nilan ka matay silan sa dalem a manga kapir silan, nandu dalem a pigkapiran nilan su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana na entu ba i masela antu a katadinan, entu ba i kalimbanan, na upama na maitu ba i manggula. Wa ma amwalukum wala auladukum. Na di nu penggula i nia manga tamuk a nia, upama na mapantiali nu, mauntung nu sia sa dunia na ipemamasela nu. Maitu bun i manga wata nu antu na upama na sabapan intu na ipedsandagu su manga tamuk, nandu ipemamasela nu. Ka di manggula intu i upama na makapasiken sa lekanu sia sa lekami, tig u Allahu Ta'ala. Ya di tabia bu na amengka namba a manga tamuk, nandu namba a manga wata na tarbia nu sa kanu tarbia nu agama, ya nu kinanggula lun, kinausal lun, na paritiaya kanu Allah, nandu galebek a mapia, ka kanu den ba su siksa a takep temakep, sabap kanu entu a pinggula nu, nandu entu ba a manga taw sia kanu dalem u surga nu Allahu Ta'ala, na sia silan kanu manga bilik u surga nu Allahu Ta'ala, intatalema kanilan sa lepas silan nganin-nganin, upama na manga kasiksan nandu lidun a ginawa. Manga lusud ku sa tian kanu agama Islam. Isa nia a kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, malu tanu makapagug-pagug kanu kalini sa dunia. Na hadisu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, a ya nin pidtalu na pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mauma tig nin su gay nu hari kiamat na papeadapen nu Allahu Ta'ala su pinakakawasa den a taw sia sa dunia, antu ba a taw na ped kanu manga taw sa naraka jahannam. Fayusbaghu fin nari sibghatan. Na entu ba na di pan makaadap lu sa Allahu Ta'ala na ipedsumbuk sekanin kapapedtapangan lun su apuy sa naraka jahannam, wal iyadhu billah. Ulian nu entu na makaadap su entu ba a pinakakawasa den kanu langun u manga taw sia sa dunia. Kena mana bu kakawasa na manga presidente anan. Ka sekanin den i pinakakawasa kanu sa naraka jahannam, ulian nu entu na makaadap lu kanu Allahu Ta'ala, idsan nu Allahu Ta'ala. Ay, nginan? Aren bun nailay nengka, nagedam nengka a mapia kanu timpu lu sa dunia? Nginan, aren bun nakasagad sa leka a manga mapia, manga limu kanu timpu nengka lu sa dunia? Nadsapa man, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin edtalun, la wallahi ya Rabb. Ipedsapa ku sa leka Kadenan ku, da den tig nin upama nagedam ku, nailay ku a ngin-ngin a mapia. Sa maitu na entu den ba su taw a inibped nin den su kinabiapia sia sa dunia. Belakawan na entu ya nin serbi sa plane. Pegkan san den i upama na galinian nin ka sobra kakawasa ka intiru taw na dunia na sekanin i pinakakawasa, langun na entu ba kamapianan antu a nagedam nin kanu timpu nin sia sa dunia. Na ikangkay kalipatanan nin, sa nakaisa bu nakasumbuk lu kanu naraka jahannam. A da benal idsan i kayaw nu naraka jahannam, wal iyadhu billah. Ulian nu entu manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam na ya nem isugu nu Allahu Ta'ala, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa nia ba hadis i Anas ibn Malik fima rawahul Imam Muslim. Na su pinakamapasang den mambu i kamiskin nin, gapasangan a tantu. Pinakamiskin den kanu taw sia sa dunia, a ped kanu manga taw sa surga nu Allahu Ta'ala. Na endaw i kasugu nu Allahu Ta'ala kanu manga malaikatur ridwan sa tig nin, itu pan sa laki si Giraw, ulipen ku anan, anan ba i pinakamiskin lu sa dunia, baritiaya kanu Allahu Ta'ala. Na ugaid a di nu pan makaadap sia sa laki, tig u Allahu Ta'ala kanu manga malaikatur ridwan. Na paludep u pan anan sa upama na pila ka minutos bu atawa ka pila ka tiktik kanu surga ka gu di ganaman su surga. Ulian nu entu na iadap u sia sa laki, na endaw ba i entu ba i kaadap nin lu kanu Allahu Ta'ala na idsan nu Allahu Ta'ala, hay seka anan, tupu nu Adam. Nginan, aden bun nailay nengka, nakasagad sa leka a mapasang kanu timpu nengka lu sa dunia? Nadsapa ba i entu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fayaqulu la wallahi ya Rabb. Hu, tig nin, Kadenan ku, hu, tig nin, Allah, ipedsapa ku sa leka, da, ma marra bi bu'sun, da den a benal tig nin nakasagad sa laki a mapasang. Da mapasang sa laki a nanggula ku ka entu ba na kalipatanan nin su mapasang a natamanan nin kanu timpu a sia sa dunia a malasaya benal. Aden antu na ya nin bu belgas a satiman, aden antu na di pakakan sa pakatelu sa gay. Ugaid na istidi su kabagamal, kapedsimba, mapia su parangay, na ikangkay langun nu kamalasayan kanu timpu a umul nin sia sa dunia, na di nin ba entu magedam. Ikangka i nan a kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala a Mahasuti a Matinggi a Mapuru a Masela na maped tanu kanu namba a ulipen nu Allahu Ta'ala a upama na makaludep kanu surga nu Allahu Ta'ala ka da man idsanan u kapia nu surga nu Allahu Ta'ala. Lepasen tanu nin kanu naraka jahannam a da den idsanan nin i kapasang nin. Su naraka jahannam. Temu sia kanu isa a gay na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinanginggilek nin su manga sahabat nin kanu kapasang u naraka jahannam, wa yubalighu fit takhwif. Na malu nin pinakabagel su kinapanginggilek nin kanu manga sahabat. فقال الحبيب النبي: تحسبون أن ناركم هذه التي توقدونها حمراء مثل نار جهنم؟ Kanu nanu di ku gambitiala i untung anan sa akhirat, batian ku muna sa lekanu nia ba hadis. Ka di kalu-kalu na makajabap i nia sa kapagayaw-ayaw na taw sa kapedtuntut sa dunia sabap a di pakadsambayang. Nginan, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nu antap na naraka, apuy nu anan sia sa dunia, bagusal nu sa kapagapuy, tidtu i kaligan na sindaw nin. na mana su apuy sa naraka jahannam, na di nu tig nin lumagid. Ka su naraka jahannam na subra den tig nin i kayaw nin. Ka ya nu kuinta na pegkaiten su naraka jahannam sa maitem pan tig nin sa lakit ranan a bintula maitem. Uway. Kagina aden isa a hadis, di pan pakatindeg su naraka jahannam sa 1000 lagun a pembiagan su naraka taman sa pegkaliga sa da idsan a kaliga nin. Uway, pamikan i maliga na mayaw a man ba. Ulian nu mapupus su 1000 a lagun na edtalun nu Allahu Ta'ala i isegi nu pan tig nin kanu manga malaikatu zabaniya i kapagkayaw nu kanu naraka jahannam sa 1000 a lagun, taman sa upama ka gailay nu sa mata-mata su kayaw nu naraka jahannam, na mana den buntal saput a maputi, ka subra i kapagkayaw nu naraka jahannam na kaputi sa subra. Sabap kanu kayaw nin. Ulian nu entu na, kuana, ulian nu entu na isugu nu Allahu Ta'ala kanu manga malaikatu zabaniya sa pakasindaw nilan pan, biagan nilan pan su naraka jahannam. Taman sa mabaluy su naraka jahannam antu sa gaitem sa da idsan a kaitem nin. Uway, ka sabap kanu kapasang nu mayaw nin. Tu pan ka pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa inna narakum hadhihi allati tuqidunaha juz'un wahidun min sab'ina juz'an min harri jahannam." Sabenal-benal tig u Allahu Ta'ala, apuy nu ba nia ba, a tig nin su nia tig nin a apuy na bagusan nu sa kapegapuy, ha? Papegkalegen nu, na isa i nia kanu satiman bun kanu pitu bad u apuy sa naraka jahannam. Upama bu tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nia ba, satiman a nia kanu 70 bun kanu naraka jahannam na da tig nin makasumbuk tig nin sa nakadua sia sa lagat, atawa ka sia sa ig. Na mantafa'tum biha, di nu magaga tig nin engguna. Di magaga musal i nia ba apuy na ka da idsan nin. Na ika angkai inisumbuk pan sa nakadua, bali namba su upama na intiru ba nia ba mayaw apuy sia sa lusud a dunia na namba ba isa kanu 70, upama na badan u apuy sa naraka jahannam. La hawla wala quwwata illa billah. Kagina ka maitu na ulian nu entu na midsapa su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi biyadihi, law kana fi masjidi hadha 100,000 insanin aw yazidun, wa kana fihim rajulun min ahlin nari fatanaffasa nafasan wahidan, fa asaba nafasuhu la ahraqal masjida biman fihi." Ipedsapa ku tig u Allahu Ta'ala i su ginawa ku a nia tig nin na sia kanu paduliman u Allahu Ta'ala, sia kanu endaw i kiug u Allah. Na upama tig nin ka maaden kanu masgit ku ba nia ba i 100,000 tig nin a manga taw, atawa ka subra sa 100,000 a manga taw. Sia ba sa masgit ku a nia sa Masjidul Madinah Al-Munawwarah. Mandiadi na makasimbul tig nin i sakataw bu tig nin a taw bun kanu naraka jahannam. Kakuan su sakataw a taw lu sa kanu naraka jahannam ka isimbul kanu 100,000 a manga taw kanu masgit ku tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Madinah. Na geminawa bu tig nin sa makaisa su entu ba a taw lu sa naraka jahannam antu a nakasimbul kanu manga taw 100,000 kanu masgit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na matutung man tig nin su masgit ku apeg u manga taw ba antu ba a 100,000 i kadakel nin lu kanu Masjidil Haramin Nabawi, sabap kanu kapasang u mayaw apuy sa naraka jahannam. Wa inna anyaba aqaribiha mithla nakhlatis sahuq. Wa inna akhi Mikaila lam yadhak qattu mundhu khalaqallahu an-nara. Na sabap su panayaw nu sabenal-benal tig nin su Nia ba ngin i panayawan nu kuana, naraka jahannam. Na ya nu kalangi tig nin i kalendu nin na mana tig nin u sapun tig nin a kayu kulma. Uway. Na sabenal-benal tig nin si Mikail, na endaw man tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam i kinabaluy nu Allahu Ta'ala kanu naraka jahannam na apia na kaisa a da ba kadtatawa. Sabap sa kapasang u naraka jahannam. Ikagilek ku su Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu a kagilek, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka binatia nin su ayatan nu Allah, "Fattaqullaha haqqa tuqatih." Ulian nu entu na midsapa su sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi, law qutirat min zaqqum qatratan fi hadhid dunya la afsadat ala ahlid dunya ma'aishahum." Upama bu tig nin ka makaedtak tig nin su nia ba i kayu a nia sia bagetu sa luk u naraka jahannam a zaqqum. Den i kabisa nin endu duti. Na nia ba tig nin a sadtak bu tig nin ka makaedtak tig nin sia sa dunia, ig tig nin u kayu a zaqqum, a lu ba i nia ba bagetu tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa luk u naraka jahannam. Na maibed-ibed man tig nin mabinasa su langun dalem u dunia. Su dalem u kauyagan nu manga taw sia sa dunia. Maibed ba i nia ba upama na matay. Sabenal-benal ku tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Unzirukumun nar, fattaqun nar, walau bishiqqi tamrah." Sabenal-benal ku na papedsanggilan ku sa lekanu su apuy sa naraka jahannam. Ikagilek ku su apuy sa naraka jahannam sa apia tig nin, mana bu tig nin kasela na sa tabia tamar. Na panadaka kanu kagina su kapanadaka ba nia, nia ba i makadalinding kanu taw sa kanu apuy sa naraka jahannam. Su manga taw sa naraka jahannam tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabap kanu kamarasay a gatala nilan na muliang silan sa taman den tig nin sa maibed den su lu nilan na ya nin den yuliang na lugu. Taman sa mabaluy su lu nu manga taw sa naraka jahannam amaika makatingguma su gay nu hari kiamat. Sa kan nahri awil bahr law ujriyat fihas sufunu lajarat. Fala tahafatu fin nari wa ahli. Ya tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam na mabaluy su lu nu manga taw sa naraka jahannam sa mana den tig nin ibaratan a lawas a ig ataw ka lagat. Mabuka dalaguy lu ba kanu liwawaw tu su manga pambut ataw ka barku, na makapalaguy kagina subla den i kadalem u manga lu nu manga taw. Na kagina ka maitu na di tanu enggulan i upama na di tanu ini abungan sa ipalaguy tanu su badan tanu kanu naraka jahannam a nia ka da benal idsan nin nia a mapasang a upama na masakit a mataan nu manga taw kanu naraka jahannam apabila ka mauma su gay nu hari kiamat. Imam Ahmad endu su Ibnul Mubarak bi isnadin sahih. Nia a hadith na nakanggulalan kanu Amirul Mu'minin su Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Isa a gay na pidtaluan u Umar ibnul Khattab su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, khawwifna minan nar." U tig nin Rasulullah na panginggilek kami pan kanu naraka jahannam. Upama na ngin ba i kadtabak kayaw endu kapasang naraka jahannam. Faqala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Umar ibnul Khattab, "Futiha min jahannama qadra minhari thawr min al-mashriqi wa rajulun fil maghrib la ghala dimaghuhu min shiddati harrih." Na ya nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na upama bu ka budsian ukan su naraka jahannam sa mana bu tig nin kasela na bakalengan na unta a mama. Madiru manaut i bakalengan na unta anan. Na sia tig nin budsian sa sebangan, na su taw na lu tig nin sa sedepan na edsebu-sebu su lugu, edsebu-sebu su utek nin antu, sabap kanu kapasang u kayaw nin sa kalmirjal. Tadem i kay mana kendian na upama na edsebu-sebu sa kanu kapasang u mayaw a namba i gatara a da den sa 1 billion ka porsiento na manem ba i ped a matala nu manga taw sa naraka jahannam. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, na malu tanu pagayaw-ayawn i kapedtuntut sa dunia nia. Sa aden antu na sabap a di ka den pakadsambayang. Malu tanu upama na kontrolen su kalilini kanu dunia. Kagina amaingka ka inin upama pagu-pagudan, ka sabap sa makatagak sa manga waktu endu manga suguan, na mabinasa su akhirat nin. Namba i kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia kanu isa a hadith, nakabpun kanu hadith Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, nia hadith na hadithun sahihun ala sharti shaykhain. Ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, dunyahu adarra bi akhiratih. Ahabba akhiratahu adarra bi dunyah, fa athiru ma yabqa ala ma yafna. Ya nin intu maana na entain i taw, ya nin den upama na ilabi a kalilinian nin na su dunia. Ka ya nin bunggulan na tuntuten nin temana su dunia nin, na mabinasa nin su akhirat nin. Entain menem i taw a ya nin menem upama na ilabi su akhirat nin, na mabinasa su dunia nin. Ya nin maana na aden antu na gigid upama na gawasan sa tidtu. Ulian antu na tig u Rasulullah, fa athiru ma yabqa ala ma yafna. Na ya nu tig nin ilabi, faddilu ad-dar al-akhirah. Ya nu ilabi su akhirat, kagina entu ba i gatatap sa di gapupus. Kena mana dunia nia na pedtaman. Apia di taman su dunia seka, 500 ragun i umul nengka, matay ka bun. Kagina ka maitu na aya pantiali, kakua sa untung kanu nia ba dunia, kagina ya nin ulianan na kajendit. Ka ya katatapan kanu taw a garakel i kulta nin, gawasa, na mapajubla sa galbek. Wala shakka anna al-kathira qad taghaw wa baghaw lamma futihat alaihimud dunya. Ya den ba i da den kablisin. La shak. I madakel nia manga taw, na tupan ka makatamuk ka gawasa, na mapajubla sa galbek. Uway. Da den ka gapud i multa nin. Uway. Ka namba i natutulu nu ayatan nu Allahu Ta'ala sa Suratul Alaq, sa kinadtalu nu Allah, kalla innal insana layatgha an ra'ahustaghna. Benal a maya den ba i katatapan, uway, a manggula na manusia nia na endaw i kinagawasa nin na mapajubla sa galbek. Di nengka den maigit-igit ka langun nu haram na halal den sa na gapus, gatipangay, di den edsambayang. Su da pan antu kulta nin na uman gaya di galepasan na waktu. Na namba i ayaw-ayaw, na iyadhan billah na maya ba i manggula. Mapia na entu den ba i leka a nambagi kanu nia ba dunia. Kagina nan ba i mapia a manggula nengka na sukuri ka endu kalini ka su endaw i initaufik nu Allahu Ta'ala sa leka atawa ka inuman nu Allahu Ta'ala sa leka, rizki nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na ludepan tanu i pantag kanu untung sa kanu gay nu hari kiamat. Untung a nia a tidtu na ikaisa na amaingka su taw ka malepas den sekanin kanu naraka, makaludep sa surga, faqad faz. Na maya kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Entain i manusia a makatangka kanu naraka jahannam, na makaludep menem kanu surga sabenar-benar i entu ba, tig u Allahu Ta'ala, na entu ba i taw a nakauntung. Entu ba i taw a nabantugan. Da insanan a kinauntung a taw makaludep sa surga. Dala kanu uyag-uyagan a sa dunya, ya di tabia na nia ba dunya nia na manga tamuk i nia pakasimpang sa taw. Uway. Isa a ayatan nu Allahu Ta'ala pidtalu nin, "Qul inni akhafu in asaitu rabbi adzaba yaumin adzim. Man yusraf anhu yaumaidzin faqad rahimah, wa dzalikal fawzul adzim." Edtalu ka ya Muhammad i saben-sabenal ku, akhafu in asaitu. Ya kinamana ni Abdullah bin Abbas na akhafu, katawan ku tig nin i upama tig nin ka sangkan ku su Kadenan ku sa upama na di ku enggulan su suguan nin, na sigurado a madsagemak ku su siksa nu Allahu Ta'ala a tidtu-tidtu i kasela na siksa. Entain tig nin i manusia a malepas sekanin kanu siksa nu Allahu Ta'ala kanu gay nu hari kiamat sabenar-benar, na entu ba i taw a upama na inikalimu nu Allahu Ta'ala, na entu ba i taw a nakauntung sa untung a upama na matibangkal, mapayag a masela benal intu a untung nu manusia. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam, na panamanamalan tanu i kakua tanu kanu untung lu sia kanu gay nu hari kiamat. Kagina nia kakawasa nia sia sa dunya na ya nin bun ulianan na kamiskin. Su kabagel a lawas na ya nin bun ulianan na kagkalubay. Su kada na sakit na ya bun makatundug lun na kadsakit. Endu su kanguda na kagkatua. Dala kanu nia ba a dunya, ya di tabia na madala. Kagina ka maitu na ya den untung a tidtu-tidtu na huwal fawzu fil akhirah. Ya nin mana na su kakua nengka sa untung lu sia kanu gay nu hari kiamat, sa mebpun sia kanu kapatay nengka, kadsakalmut nengka, taman lu sia kubur, taman lu sia katindeg kanu gay nu hari kiamat. Namba i tidtu-tidtu a upama na kauntung nengka sia kanu katindeg den nu gay nu hari kiamat, a makua nengka su kitab nengka, sa ya nengka makatalima lun na su lima nengka a kawanan, na tidtu-tidtu a makambayaw nengka, makadsandal nengka, makadtalu ka kanu madakel a taw. Ha umuqra'u kitabiyah. Namba i nadtalu nu Allahu Ta'ala, madtalu nu taw a pakaludep kanu surga. Una, batia nu pan tig nin i kitab ku a nia. Ka sabenar-benar ku tig nin na aden man a inantap ku kanu timpu ku sa dunya, i saki na mabaletemu ku su upama na nia ba resulta na manga amal ku a nia na mapia, na da den ba bes ka nakua ku den ba su upama na kitab ku sa mapia ba i upama na manga record ku lu taman sa sekanin mantu ba na sia den makabetad kanu uyag-uyag a mapia sia kanu surga nu Allahu Ta'ala a mapuru, a su pegkenen lu a manga unga na kayu na sia i kasiken nin, ka endaw i kiug nengka na su lu sa puntiukan na ya magubay sa leka su unga nu kayu antu. Sa pedtalu nu Allahu Ta'ala, "Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Kan ka den endu inem ka den, ka nan den su baras a ibagay sabap kanu kinaenggalebek nu sa manga suguan kanu timpu nu lu sa dunya. Mana su paidu bu i nasama nia a kuan, uras. Na nia ba a manga ukit kakua tanu kanu kasurgan, na madakel i manga sabap i nabitiala nu manga ulama, na masi kena short timan, na labiten ku sa mapuntuk i ikaisa a sabapan a kalusud u taw sa surga, sa makua nin su untung a da den tedtab nin, da den kapegkapupus nin, na kaparitiaya sa tidtu-tidtu sa Allahu Ta'ala. Ya ikadua, kanggalebek sa galebek a mapia. Endu kaparatiaya kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uman i isa sia na aden manga dalil nin, ugaid na da den uras. Uway, katagak sa manga inisapal. Kambenala kanu Allahu Ta'ala. Endu sia kanu manga taw makatangkan su kabudtud. Endu kagilek kanu siksa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba langun, endu kagilek sa Allah, endu kanggihad sa Allahu Ta'ala, nia ba tanan i upama nin na manga sabapan ikakua tanu sa untung lu sa gay nu hari kiamat sa da den tedtab nin. Bali sia ku bu pupusen su nia a muhadara ku. kanu Allahu Ta'ala, langun-langun u bamakikineg. Langun tanu tanan a upama na enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa baras sa dunya akhirat. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i ampunen nin su langun nu manga dusa tanu. Endu taufikan tanu nu Allahu Ta'ala kanu kanggalebek kanu manga suguan nin, makatagak tanu su manga inisapal, endu tanu makakuyug kanu manga taw a manga muttaqin, a silan ba namba i manga taw a inipaladuwa nu Allahu Ta'ala sa kanu surga nin, u'iddat lil muttaqin. Su surga nu Allahu Ta'ala na inaden nin sa taw a magagilek sa lekanin Allahu Ta'ala. Aqulu qawli hadha, na sia bu taman i bitiala ku sa lekanu ka gapupus den mambu su uras tanu. Na salam dua kanu langun-langun nu bamakikineg, taman den sa kanu kailay kanu nia ba wasiatan atawa ka muhadara, patadem ganat sa kanu Qur'an endu sa hadis. Aqulu ma tasma'un. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.